na ũla ĩngĩ nĩwe ndakĩtalĩ wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Nĩũleanile na maũvoo ma kana nĩwatetheeisye kũmũvitha Gachagua sivitalĩ ĩvindanĩ ya ĩkoani ya kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ. Gikonyo ewetwa kwĩtha amũvithie na kũlea kũvika mbungenĩ ya Senate kũkũlw'a makũlyo, vala wĩyĩthĩile vathũku ĩtina wa kwenda aelesye ũtheinĩ kana wĩtha athaũkie kalata kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu. Ũũ yũmbũka ĩkoaninĩ ĩla yĩendee vala Gachagua ũkũleana na mũtalatala ũla wasangĩie kũvetangwa kwake ovisinĩ. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. I must apologize, Your Honor. Ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ wa Karen, Doctor Dan Gikonyo, nĩwumbũlaa kana kavindanĩ kala ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wasembiwe sivitalĩnĩ ũũ ĩvindanĩ ya ĩseso ya kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ, aĩ na mawonany'o ma ũwau wa kũkũnwa nĩ ngoo. Gikonyo umbũla kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kotinĩ wa ĩũlũ kũnengane ũkũsĩ wake ĩkoaninĩ yĩla Gachagua wathakisye kotinĩ ũũ aileana na kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ. Paragraph 5 asks, based on my professional expertise, what do these symptoms mean? That, Your Lordship, is what I understood. My answer to that is that, based on my experience, those type of symptoms, depending on the probability of disease, which depends on your risk factors, would imply that you could be having a heart attack. That is my simple answer. Mawakili ma ngalĩko ya mbunge ya Senate maimũsukumĩa Gikonyo konanĩ kana vandũ vake kũmũita Gachagua akĩtĩte kũmũvitha ta nzĩa ĩmwe ya kweekea ĩseso ya kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ, na vala wakaĩĩa ndeto isu. Is it not because this gentleman was in your hospital to hide away from the Senate? He was not sick. I put it to you. Let me laugh a little bit first. But honestly, sir, if the question arises as to those documents that have been raised, if they are available, and if you are looking for justice and honesty, you can ask me to provide them. And it takes 2 seconds. They are here. Doctor Gikonyo nĩwatetea movĩtũkanu ma ũkũsĩ wake, na mũno maũndũnĩ ma mĩthenya ĩla Gachagua wekalile sivitalĩnĩ ũũ, na vala waweta kana tiwe waaĩta andĩki ma maũvoo kũelesya ũndũ Gachagua ũkwĩw'a. The paragraph of your affidavit that talks of the 48 hours to 72 hours. Correct. That's paragraph 7 of your affidavit. Correct, sir. If that were true, it would mean this patient, and we mean patient RG, whose identity we don't know. Which I can confirm. It would mean that this patient would have been discharged on or before 20th October 2024. Correct or incorrect? Or a month later. Media coverage. Yes, Your Honor. Of his alleged illness. Yes, Your Honor. Did you give yourself a press conference on this illness? Yes, Your Honor, on demand from the press. You found time to give a press conference, but you didn't find time to go and tell the Senate. Oh, no. In what capacity would I go to the Senate? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Nĩ ũtanu kwa ekali ma kĩsio kya Kunĩkĩla kũya Matinyanĩ, Kitui West, ĩtina wa kũkwata sivitalĩ mweũ na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mamekũmbĩlĩte ma kũthi mwendo mũasa kũmantha ũiiti na kũtia mwaitũ ala meũtetheka, syana nini na andũ ala akũũ mainya ma vanene. Mainene ĩtina wa kũnengelelw'a mũlati ũũ wa sivitalĩ nĩmasya kana nũmaĩlilye mathayũ moo maũndũnĩ ma ũiiti, vaikũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩkĩa mĩio ya vata syĩvo, ndawa, matakĩtalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Nĩ ũunĩko kwĩ ekali na ene nthĩ ma Kunĩkĩla ĩla ĩ Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kũkwata sivitalĩ mũnini wa Kunĩkĩla ũla ũnakiwe nĩ silikalĩ wa kaunti ya Kitui. Maineena ene nthĩ aa nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ kĩneethĩĩtwe kĩte sivitalĩ na kũlasimĩka kũthi mĩendo mĩasa masivitalĩnĩ ala me kĩlomita kauta kuma kĩsionĩ kĩĩ, maiweta kana vata woo wa kwĩthĩa na sivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kũelwa mwendo mũasa wa mũwau. Twasye nĩ mũvea nũndũ wa kwona vaĩlĩte mũtwakie sivitalĩ. Nĩtũneethĩaa twĩ na ĩvinda yũmũ ĩla tũthi Matinyanĩ. Matinyanĩ tũneekaa masavu ma twĩva 150 kũtwawa na motorbike. Lakini twaingĩla vaa na maũndũ twavika vaa kwa Mumo twĩthĩa na 50 bob kũthi town. Twĩ free vaa twĩthi Matinyanĩ, no kwĩthĩa nĩ challenge kwa matakĩtalĩ ala me Matinyanĩ. Sivitalĩ ũnaakiwe mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ wa kaunti ya Kitui wa 2025, 2026, vala menda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwĩkĩa masinĩ na ndawa sivitalĩnĩ kana mambĩĩsye ũiiti vo. Nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wa mama kwona kana kũno nĩtwaĩlĩte kwakĩwa sivitalĩ na anengane mbesa syoka syavikĩa andũ, tiw'o? Na twooka twaakĩwa sivitalĩ. MCA wa Matinyanĩ Sylvester Munyalo nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mũradi ũũ kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maisukuma silikalĩ no kana kwĩkĩa masinĩ na ndawa, kĩndũ kĩla wamekĩthisye kana nĩkĩkwĩka kwa mĩtũkĩ. Yu kwoou, ngavana nĩtwaneenie nake, namwelesya, namwĩa, nĩwangũlilye distance na population vaa namũnenge. Namwĩa sivitalĩ ĩla ĩ vakuvĩ nĩ Chunduani, Kalimani. Ndyaamũtavya Matinyanĩ. Sivitalĩ ya mbee kũmwandĩkĩa nĩ yava? Chunduani. Ya kelĩ, namwĩa Kathivo vaa vai sivitalĩ nini. Namwĩa Kathivo vai kyaũ. Kwoou andũ ma Kathivo makokaa va? Kyaanĩ kũyĩ kyaũ. Andũ asu makokaa va? O na wĩ o vo nĩwenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩradi ya silikalĩ mate kũmyananga, ĩweta kana kũtũmĩa mĩradi ya silikalĩ naĩ nĩ kũtũmĩa koti woo naĩ. Sivitalĩ ĩvingũa no twĩkĩwe fence iĩwe yonthe vyũ, nĩ kana tũmanye kĩwanza kya sivitalĩ kĩvikĩte va, tiw'o? Na andũ ma Kunĩkĩla nĩsĩ mwĩ athangaau. No tũkũlĩtye ngavana, ĩnandĩkĩte valũa vu. Ambĩa sivitalĩ yamba ũvingũa mbee yakwe, ambĩa nĩnzembete mũno. Namwĩa vaa, kĩla kĩtonya vaa population nĩ health center. Na nĩtwĩsĩ nĩ kũactualiziwa, nĩ actualization ya katika budget. Waĩkua, waĩkua ndawa, ũkavaa wandĩkĩwe. Andũ kũka vaa kwa wingĩ, andũ melea waomba, ũkavaa sivitalĩ wandĩkĩwe nengwe ndawa va. Weew'a kwĩkũa chemistry, lakini wambe kwĩsĩla va register. Nĩ kana twanie sivitalĩ ĩno, nĩyũka andũ mengĩ. Ve kĩndũ kwĩtwa SHA. Ve wa kwitwa vaa nĩ mana, lakini registration ya SHA nĩ lazima. Ngũlye nĩkĩ? Mwenda kwaka sivitalĩ ĩno, register SHA. Nĩ kenda sivitalĩ ĩno ĩkanengawe mbesa ta maseki. Maseki SHA oyu kĩla mwei. Oyu, remittance ya maseki nĩ almost 1.6 million. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma silikalĩ sya mũtũũko kauntinĩ ya Masaku, Anastasia Munyaka, nĩwendie asyai na aũngamĩi ma sukulu kũthũkũma me mwamba kwaĩlya kĩsomo na kũmina ngusanĩsyo masukulunĩ. Aineenea kũya Matũngũlũ ĩsesonĩ ya kũnyaĩĩkya syeki sya bursary, nĩwetie ĩngĩ kana mũvĩa wa kĩsomo kauntinĩ ya Masaku nĩũendee na kwongelelwa via ila ivathĩĩtwe kĩsomo na kũkwata mbau amanyĩw'a. Boni Mũtĩsya na livoti ĩsu. Anastasia aweta kana ve vata ene ianda vamwe na asyai na aũngamĩi ma masukulu kũkwatĩanĩa kwĩthĩa na kĩsomo nĩkyaĩla, vate ngusanĩsyo itonya ũtũnga kĩsomo na ĩtina, kwĩthĩa na matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ nĩmethĩwa me ũnĩko kwa amanyĩw'a na kũmaĩlĩlya ũnĩ woo. The school stakeholders, the principal, the parents and also the students nĩmaĩlĩte kwĩkala nthĩ nĩ kana makasisya kana vai kĩndũ kĩtonya kũete ũvalũku katika institutions sitũ. Twĩna exercise ĩla tĩtwaĩĩsye Machakos County yonthe ya kũissue bursaries to the beneficiaries. And I really want to take this opportunity to thank Her Excellency Governor Wavinya nũndũ wa kũkwata mbau amũika maitũ, students ila syĩ secondary schools and also MYS programs ila twĩ nasyo kĩsionĩ kitũ. Nĩ exercise ĩendee nesa. Vaa ĩweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩendee na ĩkĩa kĩthito kwĩthĩa na kĩsomo nĩkyakwatwa mbau na kwongela ilovia ila ivathĩwe kĩsomo, mũno mũno kũnengane ilovia sya mbasarĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o kwa amanyĩw'a ala avinyĩĩe. Tĩminaa ũmũnthĩ katika kaunti yonthe, na asyai mena ũtanu mwingĩ, na i students nĩsyĩkwĩw'a mũyo, na nĩsyĩkwoneka syĩ motivated mũno, mayenda kwĩka nesa, na nĩmatũmana nĩ kana tĩkatavye ngavana waitũ kana they are very happy and they are ready to work hard and make the whole county proud. Matungulu sub-county, they have benefited with a total of 10 million. Every ward getting 2 million, and there are five wards. And also that translates to around more than 2,000 students, needy students who have benefited. Ũneeni ũyũ waendany'a na wa MCA wa Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua, ũla weta kana nĩ ĩtambya ĩseo ĩla ĩendee na ũsũa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ivathĩĩwe kĩsomo nĩsyatũmĩka nesa kũtethya mwene nthĩ. Mimi nasema maendeleo si barabara peke yake, hata masomo pia ni maendeleo. Gavana amejionyesha venye ameshika sekta zote za maendeleo. Leo ametutumia milioni 2 kwa watoto wetu more than 500. Na kwangu, sababu mimi ndio ni mwakilishi wa Matungulu West Ward, nasema nashukuru kuona gavana anaendelea na kutumia pesa vizuri. Tukimpatia pesa pale kwa bunge, pesa inaendelea kutumika vizuri. Hii pesa ya bursary tulipigia mjadala bunge na ikaenda through, tukampatia, na gavana ametuletea hiyo pesa tuweze kusaidia watu wetu. Kwa hivyo tunasema eko kwa gavana na tutaendelea kusupport gavana wetu, sababu ni kitu mzuri ya kuona vitu zikifanyika kuliko mdomo nyingi na hakuna kitu inafanyika. Na tunaomba gavana ukuwe mchache wa maneno, lakini mwingi wa matendo. Kuma Matungulu kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Asyai maitũ, mũikolwe nĩ kata. Twasasya kyaũ? Nzama ya ngwatanĩo ya ikundi ya kũkitĩa kwenda kwĩsumbĩka kauntinĩ sya kĩsũanĩ, MRC, nĩsyĩsyũkisye mũsukumo woo wa kwenda kwĩsumbĩka maiweta silikalĩ ta yĩthĩĩtwe yĩilea ũvika sikalonĩ sya koti ũla ũlũmĩĩlĩtye kana ngwatanĩo ĩĩ kwĩtha yatĩĩe mĩao na katiba. Maineena na andĩki ma maũvoo, mũneeni wa MRC Franklin Ngumbao easya kana ikundi ĩĩ ya MRC yĩ na ngwatanĩo na ngava kĩvathũkany'o syĩ vo, ngwatanĩo sya nthĩ sya Africa, AU, koti wa ICC, mayenda malikĩlĩle katĩ, maiweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩimanyamasya. Angelina Museki wa Mombasa nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ikundi yĩĩ ya MRC yĩthĩĩtwe yĩsukumĩsye ĩlembeta ya kĩsũanĩ kwĩyũngamĩa yĩ yoka, ũndũ ũla makũweta kana mũvĩa wa koti nĩweetĩkĩlanie na ũkũlyo ũũ woo mwaka wa 1990, mwaka wa 2010, na mwaka wa 2016, ĩndĩ silikalĩ ya Kenya yalea kũanĩsya ũtw'o ũũ. Ilipo appeal serikali ya Kenya, MRC wakaenda kotini kwa mara ya pili. Ilipofika 2016, yaani 2016, uamuzi ulitoka tena kwamba MRC madai yao yako sawa na wanafuata sheria kikamilifu. Silikalĩ ya Kenya yaleanie na ũtw'o ũũ yĩweta kana ikundi yĩĩ nĩ ya kĩũmamai na nĩyĩtonyeete mũisyo mũnene wa kĩũsesei, vala yu o mĩtũkĩ silikalĩ ĩnaumbũlie kũsyoka kwa ikundi yĩĩ, na ĩla makũweta kana yambĩĩisye kũvuũkw'a nĩ amwe ma ateti. Sisi tukaona kwamba kila tukiweka mkutano, askari wa Kenya wanatushika, wengine wanapotezwa. Tukaona ni vyema tutoke hapa, angalau tuingie nchi za magharibi ili tutafute msaada. Na hivyo ndio nawaambia tu raia wa Kenya na wa pwani walio ndani ya serikali ya pwani kwamba wafahamu kwamba sisi si haramu, bali ni haki yetu tunataka na tunatafuta kulingana na sheria. Ikundi yĩĩ yĩweta kana nĩyĩsyokie ĩngĩ kũsukumĩĩsya mũvango woo wa ĩlembeta ya kĩsũanĩ kwĩyũngamĩa, maiweta kana nĩmalasimĩkĩte kũmantha ũtethyo kuma kwĩ mĩvĩa ya nthĩ sya nza ĩtina wa silikalĩ ya Kenya kũsukumĩĩsya koti na kumya ũtw'o wa kana ikundi yĩĩ yĩyaĩlĩte kũnewa ũthasyo. Tumeendelea hivyo kufuata sheria mpaka sasa. Mahali tumefikia ni kwamba imetulazimu kutafuta msaada katika mashirika ya nje. Tumetafuta shirika la kwanza, lile shirika la Oasis, yani Organization of African States, hiyo ambalo liko na makao makuu kule Washington. Hao wakasema ya kwamba watatusaidia ikiwa tutahitaji msaada. Maweta kana kwa kĩlungu kĩasa nĩmethĩĩtwe mainyamaasw'a nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ kala matwaĩsya ĩkomano, na amwe moo kwĩthĩwa mekĩtwe mbĩnĩ vala yu makũlya mavikĩĩe kũlekywa. Lakini tulikuwa twatafuta nchi yetu ya pwani. Tulivyoona kuwa hatushughulikiwi kwa sababu tulikuwa tunafuatiwa sana, tunafuatilizwa na Mkenya, ilibidi tutafute G10 wende tuandikie barua zetu tuwapatie ili malalamishi yetu yasikike. Watolewe kwa sababu ni haki yetu, na sisi hatutaki vurugu ndani ya serikali yetu. Sisi tunafuata sheria, na sheria ile basi tunaomba kwamba serikali ya Kenya pia iheshimu mahakama zao, na ikiheshimu mahakama zao, basi tutaona kwamba watawachilia watu wetu pia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mwanake ũmwe kwa ĩsyĩtwa Seth Makau kuma kĩvalonĩ kya Kĩkoko sub-kauntinĩ ya Kĩlungu nĩũendee kũia maovisaa ma ũseseĩ kwĩka ũkunĩkĩli wa kwĩana kũthya na kĩko kĩmwe vala nyũmba yake ya kũia mĩio mũsyĩnĩ kwake ĩnakwatiwe mwaki ũtukũnĩ wa kũamũka wa kwambĩlĩlya na malĩ ya lato yavothwa nĩ mwaki na kũmũtia aendee na kũtalany'a wasyo. Makau easya kana ala manakwatisye nyũmba yake mwaki ta ũtanesa ũmamanya, aĩ menda serikali kũsyĩmana namo na kũmakonia kana kũmakomania na mĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o kwĩ ala angĩ mena mĩtuo ta ĩsu, o ũndũ ũmwe na kwĩkĩĩthya kana nĩwakwata aki. Titus Makau. Makau aineena na vilingi wa maũvoo awete kwĩ mũthenyanĩ wa Wakyumwa ta wavindũkie masaanĩ ma ũtukũ, vala wasoomanĩiwe ĩtina wa kwona mwaki wakanĩte nyũmbanĩ yake ĩla wĩthĩawa aiĩte mĩio yake. Ĩndĩ we ndaakw'a ngoo o na ĩtina wake kwĩthĩwa ataamanya ũla wakwatisye mwaki ũũ, ĩndĩ nĩwoosie ĩtambya ya kwĩtana malĩ yake, ĩndĩ vitii wake walea kũsyaa matunda, vala kĩlungu kĩnene kya malĩ yake ya lato yavuthiwe nĩ mwaki. Naumaalile ũtukũ o ta mũndũũme, ũndũ mũndũũme aumaalaa aĩ. Na noona kyeni kĩteongelea, kyeni kĩte kya kawaida. Na nĩw'o navingũa mũomo noonie ĩvati vaya, weethĩa nĩona mwaki ĩthandĩkĩle va ĩvatinĩ. Neethĩa vo vaĩ kũvya vekĩte ata, vaendee na ũvya. Na nĩvethaa indo, ve o indo ikomaa ngalĩko ya, ngalĩko ĩno ĩna store yakwa ĩno, nĩvo nĩthaa nĩte syĩndũ sya kwaa malĩu, syĩndũ mbingĩ we, syĩndũ mbingĩ, vethaa syĩndũ mũno. Na yu ĩnaisye kĩndũ kĩla ndonya kwa ũndũ mwaki ũnewakanie mũno, wavika wethĩa lumu nĩtokaa vyũ vyũ. Yu ĩnakĩtie ũsemba, ausĩe kyũkito, nooka natile maa na kasaũ, nũndũ nĩnanĩtye mũno. Nakĩtwa ĩnengoa courage, neka ata? Nakĩtwa semba naitila, isu kyaumaala, naokoanga o tũndũ tũnini tũvaivu tũya ũkwona vaya, syĩndũ ingĩ inekĩtw'e vaa tũmbanisye yoo, isu nĩsyo inaokoangie. Yu nũendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩyova kavyũ kũlĩ kũlikĩlĩĩla katĩ, na kwĩka ũkunĩkĩli wĩ na ũsyao wa matunda kũĩkĩĩthya ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Ndonya ũkũlya silikalĩ maũndũ ma mũthemba ta aa ma aveni, nũndũ nĩmo twĩthaa twĩkwetye mevo kwondũ witũ. Maũndũ ma mũthemba o ta aa ma aveni nĩmaĩle ĩthwa meĩshughulika. Ĩ ũkethĩa at least ona wĩkwatyo nĩwamanya vaa ve ũndũ ve watu ĩtonya kwoswa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩkoko sub-kauntinĩ ya Kĩlungu kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Kumana na mathĩna ala maendee kwĩkũmbĩla atumĩa ala akũũ vaa nthĩ ya Kenya, ta kũvinyĩĩwa kĩ-ũkwati, kũvinyĩĩwa nĩ maũwau, katĩ wa maũndũ angĩ, o na kũlasimĩka kwĩthũkũmĩa mo ene kumana na ũkya wa kĩtai. Yu mũvĩa wa silikalĩ ũla ũthĩnĩkĩaa andũ ala akũũ Kenya, vamwe na mũvĩa wa maũndũ ma ikundi kana State Department for Social Protection, nũtwaĩĩsye walany'o wa kwosany'a na kũandĩka masyĩtwa aa na kwonany'a mavata ma atumĩa asu ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenga ũtw'ĩko na kũmalĩlya mĩkalĩle. Kwĩanana na maovisa mũvĩanĩ ũũ maineena mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kana ĩvuku yĩĩ yĩtetheesya vanene mĩvĩa ya silikalĩ kũmanya mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkalĩla asee aa akũũ na kũnengane mwolooto wa kũmatetheesya. Daniel Mwongela nũkũelesya. Maovisa matongoew'e nĩ Doctor Peter Ocheng maelesya kana ĩvuku yĩĩ yĩtha yĩonany'a mathĩna ala atumĩa methĩĩtwe mayĩsĩla na kũnengane mwolooto wa ũndũ maĩlĩte ũtetheew'a nĩ mĩvĩa ya silikalĩ ya ũthĩnĩkĩa maũndũ ma ikundi na atumĩa, na kwĩkĩĩthya ĩvindanĩ yũkĩte mavata ma atumĩa nĩmeetha mailikw'a nthĩnĩ wa budget. As per our Constitution of Kenya, Article 57, it says that we need to protect the older persons by ensure that they are protected, they are included, and ensuring that they enjoy high quality of life as per our Vision 2030. As a directorate, we've come up with different legislation, and we have our Older Persons and Aging Policy of 2018 that talks of ensuring that the rights of persons with disability is observed and ensuring that we protect them. Definitely, at the moment, older persons are one of the most vulnerable groups because they suffer abandonment, they suffer from multiple diseases, they suffer from loneliness, they suffer from many, many diverse difficulties, including the sustainability. And these are the things we are fighting for. Katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe maisũnzũma atumĩa aa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kwĩ vo kũvinyĩĩwa nĩ maũwau, mathĩna ma ũkwati, o na angĩ kũlasimĩka kwĩthũkũmĩa kũmantha kya ũya nũndũ wa kwĩkũmbĩlwa nũkya. To come up with a booklet which is called Older Persons Booklet to address the issues and concerns of the older persons. We've realized that for a long time the older persons have not got their rights as is expected. We wanted to come with a book that is going to spell out and give ways in which their issues can be addressed. As I said, Article 57 of the Constitution talks about the older persons. This book is important because stakeholders have been brought on board. As we are here today, we have ministries, government and state agencies, and we also ensure that stakeholders who deal with older persons were also invited here, so that when we come up with this document, it is like a document that they have validated, because their views are the views of the persons who are not here but are dealing with the older persons. We realize their concerns are better placed when we have representatives all over the country which are also dealing with the issues of older persons. So once this book becomes operational, it means that the older persons' concerns are going to be addressed. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Machakos School for the Blind, kauntinĩ ya Masako. Ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kya kũmantha mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ sya Africa nthĩnĩ wa ũmbano wa Africa Forward Summit, ũla wĩtongoew'e nĩ President wa France Emmanuel Macron, President William Ruto nĩwĩthĩiwe na kĩkalo na Minista mũnene wa nthĩ ya Mauritius, Navinchandra Ramgoolam, aiweta nĩmaendeeie kũthanthasya na kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na nthĩ ya Mauritius nthĩnĩ wa sekta syĩ kĩvathũkany'o. Ruto easya mwei wa kana mwaka ũũ nĩmavangĩthisye mawonany'o ma kĩũtandĩthya ala maĩ na kĩeleelo kya kwaĩlya ũseũvya wa malĩ ila syumaa nthĩ ino syelĩ. Regards to your family and to the great people of Mauritius. Mũvea mwene mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ ĩvindanĩ ĩte vaasa. Nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya tũnengelelye maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa